Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Imam Hamza. Aijja 19 tarík januwari 2025, roibaror hóbor, RC News. Hóboror surki, zalem Mog bagiye zulum gorí manúic ókkolore dorbodor gorí feler Arkanot. Decór kamiyabillái ham gorí zar ARSA aró tinnúa fathi mili. Bout din baade Gazar manúic ókkolor mukót mazé aiccé háñci. Gór furi besáhara óigiyoi goi dé Musúnir manúic ókkolore gorér modot. Decóttu besáhara ói sáhara tuaitó aiccé dé manúic ókkolore sáhara don sa. Hóboror tofsir. Zalem Mog bagir torfóttu Arkanor musolman ókkolore musolsol zai zulum ókkol gorónor zoriya nizor dec eri diyéne manúic ókkol toitta sáhara loibolla bóli Bangladecót mazé zaf di di aiyédde endilla halot hodún dahá giyé. Giyéde kessú thaimot mazé zalem Mog bagiye musolsol beci zulum ókkol gorónor zoriya 38 zon maiyafuain edda morotfuain milaiyéne decóttu Bangladecót mazé toitta sáhara loibolla aiccé dé endilla news ekkán dahá giyé. Zeçé morotfuain edda maiyafuain gurafuain alada alada gorí fille, héçe bútor morotfuain ókkolore ekkán buçot, maiyafuain edda gurafuain ókkolore ekkán buçot tuliyéne Mog bagir torfóttu morotfuain ókkol edda nojuwan ókkolore rakí diyé, maiyafuain edda morotfuain ókkolore ek zagat mazé rakí zulum goríbar monca aiccé dé yíanottú BJP pulic ókkol zaiyéne taráre uddár goijjé dé endilla lokal bácinda ekzone hoiyé dé zana giyé. 38 zon maiyafuain edda gurafuain uddár gorí ainné morotfuain ar nojuwan ókkol ziín asé íinore alada ekkán buçot goríyéne Mog bagiye hoóñikka loigiyói goi hoói nofaré bóli hoiyéne nizor bouwain de zamai ókkolor babote safai diyé dé endilla zana giyé. Taráre ekku fúañti buçot mazé tuillé, ekku fúañti buçot tulíleyó maiyafuain ekkánot, morotfuain ekkánot, maiyafuaindór buth sáriyéne liyainné, morotfuaindór buth fisóttu aibóu bóli hoi taráre bórosa diyéne tarár buththán nuaní itaráre murát mazé ek zagat loizai zulum goríbolla bóli toskara gorédde e woktot mazé Bangladecór pulic bahíni ókkol zaiyéne taráre hínti uddár goijjé, uddár gorí zaga ekkánot mazé aiccé tará hínti muk zubani loiyé dé mutabek taráttu 5 din funjoti nahái noloi búkkor hálote sofór gorá foijjé, sofór goríyéne tará ehón Bangladecót mazé toitta sáhara loibolla aiccé bóli nizor muk zubani hoiyé dé yían zana giyé. Yían óilde Ru Human Right Initiative or report. Endilla cítor woktot mazé decóllai kamiyabi goríbolla bóli ham gorédde ARSA r hók tuwaiya báiyain ókkol beci duk tokolifór sáte murát mazé guzara gorédde endilla ARSA r torfóttu hoiyé. Cítot mazé hombol nái, táibolla gór nái, neçibolla caça nái, héndilla duk tokolif goríyéne decór azadilla bóli hók tuaitó neille dé báiyain ókkole kurbani dedde iínoré beggúnottú sai dua gorón sa bóli ARSA r báiyain ókkole fura koumoré aros goijjé. Endilla cítor woktot mazé cúdu tarár ekkán wajá asé, tará dec azad goríbou, koumolla kamiyabi hásil goríbou, Mog bagiye zedún zulum ókkol gorér, zulum iínor mukabela goríbou, mukabela goríyéne nizor dec taráttu azad gorí fura komiuniti ókkolore cánti dibou, Arkanot mazé abar gíla ful fuçáibou, endilla ekkán moksód loiyéne ARSA, ARA, ARSO, Islami Mahaz, héndilla sarigúa tim ittifak ittehad loiyéne decót gíla ful fuçáibar kucíc gorédde yían ARSA r torfóttu hoiyé. ARSA r báiyain ókkol musolsol kamiyabir ikká zat asé, kamiyabi aró óibolla Allar hañsé koumottú bicí dua goríbolla bóli ARSA r báiyain ókkolé aros goijjé dé zana giyé. Yián óilde ARSA r report. Beci din fore Gazar musolman ókkolor mukót mazé háñci fuiththé dé yián fura duniyailla kúcir hóbor. Giyé dé 15 mac fúnjoti Israilor torfóttu Gazar kosúr sára masum ókkolore zai zulum ókkol gorí, górola manúic ókkolore begór gorí, 46,398 zon manúic ókkol mari félai, aró bout manúic ókkolor lac ókkolore tuai nofade endilla halot ókkol gorí, lak lak Folostini ókkolore begór gorí fille dé. E halot ín boddacor baáre óigilgói manúic ókkolottu. 15 macor fore ceasefire óiye dé yiánot mazé Gazar manúic ókkolor mukót mazé háñci futáiye dé yián Allar hañsé tará beci cúkuriya ókkol adai gorér. Zaga bozaga Gazar manúic ókkolor mukót mazé háñci fuiththé dé yiánolla bóli jacon ókkol gorát asé. Hás gorí Allar hañsé sojidat fori fura ummote muslima ókkol dua gorédde ki Gazar manúic ókkolore edúggún zai zulum ókkol Israile goríyene aijja etodin baade zulumottu tará mukti faiyé dé yián tarálla ekkán beci kúcir din bóli fura ummote muslimaye dua gorér. Ar Gazar manúic ókkolor honó kosúr nái. Hédun zulum ókkol goríyene besahára gorí fille dé manúic ókkolor mukót mazé kúci aiyón, tará nizor zagat mazé wapes firi zai faron. Beggún óde óde ziín mori fúçiyene basi asé dé asé, tará beggún ek zagat dola ói faron. Yattú bara kúcir jiníc ar ki asé bóli hoiyéne insaniyotor babote báfa sinta goróiya Katarattu murubbi ekzone sinta zahir goríyene Al Jazirare intarviu diyé dé eçé hoiyé dé zana giyé. Yián óiye dé Al Jazirar riport. Kempot mazé gura fuain ókkol, nojuwan ókkol, mela fuain ókkolore dóri dóri loizaiyene thiañ foicá ókkol dabi gorédde héndilla opohoronkari tin zonore fulice dóri faijje dé héndilla hóbor ekkán zana giyé. Loi zar goi de niki? Itara kala hani bodora, aro suan hojon asé, itara kala hadottun. Honna, hon kempottu? Monzur Mazir bola hottun. Monzur Mazir. Ere sinsi boi no gere. Sinsi. Tuare? Duro namaz pore. Acha. Dangore. Mere dutare. Kya diya ni? Are dur banai diya. Añár bacca ibár nam óilde Muhammad Arkan, zibá uggwá ehón eçé meçir bútore holla dóra garai dahá zar bacca ibáre zibá. Te bacca ibáre mane ki tun uddár gorí aré maincóttun thiañ loi aré uddár gorí anní, fottóm cúrur mazé thiañ 50 thiañ dilam mille no de, abar thiañ 2 lak thiañ aigí hín loi aré maincóttu hozzo loi dákottu uddár goijjí, moóizottú sañda goijjí, héen gorí thiañ gún loi aré bacca ibáre añctho dinor din uddár goijjí diya. Sinni. Suna. Suna, suna di sinni ore. Hambulu aguttu kúli loi felaiyos. Tor moóre gosá dibole, gosá dile 500 tiya fabi, hambulu faiyum. En hoiyóre das mani fuaibá loi zor goi diri. Er durmai tui tara hayat diri. Giyé de januarir 8 tarikor din uggwá gura fuare dóri loi zai bidiyo gorí maa bafor hañsé bidiyo fathai ene 2,60,000 thiañ maa bafottú adai gorí ene nizor fuare maa bafor hátot mazé ferot diyé de endilla bidiyo ekkán zettót vairal óiye. Híyanore dekí ene pulis ókkol hárkatot mazé aiccé, hárkatot aiyéne zaga bozaga obizan salaiyéne tinzon funjoti opohoronkari uddár goijjé de endilla hóbor ekkán Dhaka Tribune Newsottú leikké de mutabek zana giyé. Ar kempot mazé ehónor woktot nizor koumore nize opohoron gorí loi zaiyéne manúic ókkolottú thiañ dabi gorédde yían nizor théngot mazé nize kurúil mari ar zonore bisar diyé fán óiye bóli kemottú insaniyotor babote báfa sinta goróiya murubbi ekzone hoiyé. 500 thiañ, 1000 thiañlla bóli gura gura fuain ókkolore bailot felaiyéne loi zai manúic ókkolottú thiañ dabi gorédde iín háibolla notáibolla musiyotor woktot asé de manúic ókkolore zai zulum gorédde iín beci dukkór hálot bóli kemottú sinta zahir gorí hoiyé. Yían óiye de Dhaka Tribune Newsor report. 16 tarik januarir din ratiya 10ta 57 minitot mazé Musuni Noyapara kempot mazé uin dóijje de endilla hádisa ekkán social network mazé vairal óiye. Uin dóijje de eçé bout gór ókkol furi giyé goi, ar tin zon manúic furi giyé goi, aró bout manúic ókkol gáil ói giyé goi. Manúic ókkol beci besahára óiye de asé, ar mali nuksan beci óiye de asé. Uin dóijje de hádesa yíanoré aijjó foijjonto keliyar faa no za. Kengóri uin dóijje hoóde yían to hotár hotá, kintu zedúkkun manúic ókkol begór óiye ar tin zon mori giyé goi, edúkkun mali nuksan óiye, iín honó wapes aibó de no. Héndilla manúic ókkoloré ehónor woktót mazé UNHCR, IOM, héndilla aró modot goróiya tonzim ókkol miliyene taráre modot ókkol gorédde héndilla dahá giyé. Ar ehónor woktót mazé cítor hálotot manúic ókkolottú beci modotor zorurot, gór nái, hána nái, honó ekkán tákibolla torkiyot nái. Héndilla beci tonkítor hálot ói giyé goi de manúic ókkoloré toratorittú toratori modot goríyene age zendilla gorí táibolla sohulot accíl, héndilla sohulot gorí doonnán beci zoruri bóli kemfottú sinta zahir gorí hoiyé de zana giyé. Ar musolsol manúic ókkolottú óiyedde hálot iín dekíyene becá-beci húciyar tákon sa, górot mazé fahára doon sa, blokot mazé fahára doon sa, manúic ókkole ducmoni gorí uin dórai diyene kemot lagaiya lagaiya gór de etolla bóli ekkán górot uin dóille ekkubare lattá thiya furi zargói de iín ekzonor duara lakór uore manúic ókkolottú nuksan ódde iínoré bon gorá foribó bóli kemfottú sinta zahir gorí hoiyé. Yían aiyé de janab Abul Kalamor report. Arkanot mazé zalem Mog bagir torfottú ehónor woktót mazé niháyot zulum ókkol gorónor zoriya nizor decóttu jan basaiyane toitta sahara loibolla Bangladecót mazé zaf di aizar goi de manúic ókkoloré arekbar honó wapes dibo né bóli hoi kemfottú sinta zahir gorí hoiyé. Ar ehónor woktót mazé ziín manúic ókkol aiyédde asé, ítararé arrest goríyene ek zagat toitta sahara di raké. Abar hókumotor hotá hoiya zimmadar ókkole boyan dede mutabek taráre tarár decót mazé push back gorá zaibou buli hoi hodún boyan dede íin loiyéne manúicor dil matát uçí zagói, mogoz gúri zagói de endilla sinta ói zagói buli kempottú sinta zahir gorí hoiyé. Giyéde kessú thaimot mazé Bandorbon Alikodомor címa baiyéne bout manúic ókkol toitta sahara loibolla buli nizor decót tái nofariyéne 20 nombor 58 57-or inti faraiyéne toitta sahara loibolla aiccé dé manúic ókkolóre dóriyéne rakí diyé. Alikodom pulis thánar incharge hoiyé dé mutabek endilla zodi manúic ókkol añárar decót aiyédde óito gilé decólla hótora óibo. E decór lokel ókkolé 10,000 thiañ, 15,000 thiañ loi loiyéne manúic ókkol añárar decót mazé gólai rakédde iín bicí decólla háni óibo hoiyé dé endilla hóbor mutabek zana giyé. Aró fúañti fúañti Alikodомor pulis inchargeor torfóttu hoiyé dé ki, ziín endilla betorikar sáñte añárar decót góledde asé, añára iínoré investigate goríyum, investigate goríyéne añára taráre tarár decót mazé push back gorí diyum buli hoi hoiyé dé yían aró sinta buli kempottú murubbi ekzone hoiyé. Héndilla zodi zaga bozaga manúic ókkol dóri dóriyéne cánti tuáibolla aiyédde manúic ókkolóre wapes fathái dedde óile cántir manúic ókkolóre arekbar ocántit félai diyé fán óibo buli kempottú sinta zahir gorí hoiyé. Yían óiye dé Dhaka Tribune Newsor report. Aijjar hóbor óilde eddúr. Aijjar hóbororé onora saiyé dé yíanot mazé tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.